Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Ya, teman-teman, pagi ini kita akan mencoba membuat obat batuk yang terbuat dari lemon dan kecap. Caranya demikian teman-teman. Lemon dipotong, kemudian kita pindahkan airnya ke dalam satu tempat mangkuk, kemudian semuanya ya kita masukkan sini. Ya, selesai. Kemudian kita kasih kecap dikit. Ya, kemudian diaduk. Ya, diaduk. Selesai. Kemudian tinggal diminum.